berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus telah satukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau saudariku, tiada yang dapat memisahkan kita. Kau sahabatku, kau saudariku, tiada yang dapat memisahkan kita. Hari ini kurasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus telah satukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Silakan duduk kembali. Sungguh penyertaan Tuhan telah menemani kita di dalam kehidupan kita, dan di dalam menjalani tahun 2026 juga kita tetap mohon penyertaan Tuhan di dalam hidup kita. Kita tidak tahu apa yang akan terjadi di tahun 2026. Mungkin ada sukacita, ada dukacita, tetapi dengan berserah kepada Tuhan, kita percaya Tuhan akan menyertai kehidupan kita di setiap langkah kita. Untuk itu kita berserah kepada Tuhan, supaya di dalam tahun 2026 kita senantiasa semakin dekat dengan Tuhan. Kita naikkan, "Tenanglah Kini Hatiku". Tenanglah kini hatiku, Tuhan. akan menyertai kita di dalam kehidupan kita di tahun 2026. Selamat beribadah buat kita semua pada hari ini. Tuhan memberkati. Salom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan perpulungen Bogor Barat bage pe perpulungen Bogor. Guna ngalo-ngalo barisen prosesi perpulungen alu mehamat ipindo tedis. Perpulungen enggo banci kam kundul. Selamat tahun baru kekelengen Tuhan kerinana. Selamat tahun baru. Guna menaken kebaktinta, ipindo gelah kari banci erdalan alu mehuli kebaktinta, alat komunikasi gelah banci i-off-ken, ntah pe mode silent. Sipeduaken penekanan momo arah Runggun Bogor Barat, enda kerna perayaan tahun baru 2026, ibenaken i bas tanggal 11 Januari 2026, jam 12 ciger, inganna i bas saung masing-masing sektor. Piga-piga acara si ibahan panitia, e maka imulai kari alu man ciger lebe, e maka lit kari special perform arah drama Mamre, si peteluken lit acara landek bage pe games ras door prize. Menjadi catatan man banta perpulungen Runggun Bogor Barat, ula lupa maba uis bage pe kampuh man si dilaki. Janah pe setiap sektor ula lupa maba snack tahun baru, gelah kari banci radu ras kita ngenanamisa. Bage pe arah Bogor, begi kami makana pelaksanaan tahun baru tanggal 18 Januari 2026. Si terakhir penekanan momo, ula lupa, i bas wari Minggu si reh tanggal 4 Januari, radu ras ka kita pulung menaken kebaktin pertama i bas tahun 2026. Si barendam penekanan momo. Bengket kita ku kata penaruh. Mejuah-juah man banta kerina, kita si pulung i bas gereja enda. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Kebaktin enda mpersingeti kita kerna perkuah ate Dibata si naruhken mentasi tahun si male, jenari iatankenNa kita bengket ku bas tahun si mbaru enda. Tahun si mbaru e, e me tanda perkuah ate Dibata. I je lit pengarapen maka tahun enda geluhta reh ulina, reh dewasana i bas ngalaken perbeben nggeluh. Arah kebaktin enda, mari sicidahken keriahen ukur ras pengataken bujurta man Tuhan. Mari dage sibenaken ndalani tahun si mbaru enda alu pusuh ras pengarapen si mbaru. Perpulungen ipindo tedis. Mari sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 424, bait 1 ras si peduaken. Puji Tuhan. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa wari-wari, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani perdalanen geluh manusia. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenta. Ikawalina kita subuk suari ras berngi. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erpalasken kitab Job 36 ayat 26. Labo tersipati kita uga belinna kemulian Dibata, janah tahun-tahunna pe la terkira kita. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 181, bait si pemena, kedua ras si peempatken, Segedang-gedang Geluhku. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanNa negu terus. Dame surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku kubentasi kerina e, isi berat man bangku, Ia penahanisa. Labo pediatna ndabu, mintar kal iangkatna, lalap ijagaina aku, iban keleng atena. Lalap ijagaina aku, iban keleng atena. Segedang-gedang geluhku, Ia si kawalisa, amin kai pe man bangku, aku ijagaina. Iteguna tetap bangku, i bas keleng atena. Segedang-gedang geluhku, kuikutken me Ia. Segedang-gedang geluhku, kuikutken me Ia. Alu mehamat, perpulungen ipersilahken kundul. Keriahen ukur i bas mengketi tahun si mbaru. Silakoken secara responsoria, mari siperdiateken baginta masing-masing. Dibata mereken wari-wari guna sidalani alu kegeluhen si mehuli. Tep-tep erpagi-pagi, iatankenNa kita makeken wari si mbaru. Wari ras tahun si mbaru, e me kesempaten si jadi dalan Dibata mereken pasu-pasu. Genduari bengket me kita ku bas tahun si mbaru, e maka Marilah radu ras kita ngataken bujur man Tuhan. Bujur Tuhan, iatekenNdu kami ngaloken tahun si mbaru enda. Meriah dingen malem ate kami, sebab lit denga kesempaten kami ngidah kiniulinNdu i bas kegeluhen kami. Tahun si mbaru e me kesempaten dingen pendilo Dibata. Labo surut keleng ate Dibata kempak manusia si megati nilah dingen talu i bas ngalaken perbeben doni. Tetap iberena kesempaten man manusia guna makeken wari-wari si labo manusia nepasa. Bujur Tuhan, iatekenNdu denga kami makeken wari-wari si labo kami nepasa. IatekenNdu denga kami ngaloken keleng ateNdu, Ia la metunggung kami ngalokenca. Adi situlihken ku bas perdalanen nggeluhta i bas tahun si lepas, tuhu mbue perbeben si erbahan kita kelsehen erkiteken la sidatken serpang pulah. Maun-maun keri gegeh erkiteken perbeben si tempa la erkedungen. Kuh kal dalanta bene, erkiteken gegehta erbaleng. Tapi erkiteken keleng ate Dibata, perbeben e pe nese-nese sitik alu la sieteh dalanna. Tambah si e, perbeben e pe jadi dalanta ngaloken kepentaren dingen ngidah kuasa Dibata. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 117, bait si pemena ras bait si peteluken, enggo mentas tahun male e. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Enda pe silakoken secara responsoria, song leader ras perpulungen ngendeken bagin KEE GBKP nomor 292 bait si pemena. Mari siperdiateken baginta masing-masing. Tuhan, adi nulih kami ku paksa-paksa kegeluhen si berekenNdu, megati kal kami nundalken Kam. La tutus erminggu, kurang muat bagin i bas perpulungen, kisat erdiakoni, njuruken i bas pengelako kami, bage pe kurang beluh ngamparken ranan. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Man bandu orang tua kami Saitun. Moria, Mamre. Selaku nande i tengah jabu, menam-menam lanai ngasup jadi teman arih i bas jabu. Lanai banci jadi ingan tertande. Dikune lit perbeben anak jabu, dingen kurang ngasup makeken wari-wari kami alu payo. Ngaku kami ku adepenndu, o Tuhan. Alu mehamat perpulungen ipindoken kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, la ate Dibata anakna bene i bas kegeluhen si la erguna. E maka tetap kita ialemi dingen ipelimbaruina. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina erpalasken Jesaya 55 ayat 7, nina, "Itadingken kalak jahatlah dalinna, isambarinalah perukurenna. Mulihlah kalak jahat kempak Tuhan Dibatanta, sebab Ia perkuah, janah simpar pengalemi dosa i bas Ia." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka mari sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 75, bait si pemena seh ku bait si peteluken. Tetapkenlah ukurta. Tetapkenlah ukurta, perpulungen, ipersilahken kam kerina kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas padan si ndekah, Kitap Pengerana, bindu 1 ayat 1 seh 11, siogeken secara antiponal. Kita kerina si dilaki ayat ganjil, kam kerina si diberu ayat genap. Pengerana 1 ayat 1 seh 11, batang belinna sia-sia nggeluh enda. Ayat 1 kita mulai si dilaki. Enda me kata Pengerana anak Daud, raja Jerusalem. Nina, "Oh kerina sia-sia, kai pe sia-sia, nggeluh pe sia-sia, kerina sia-sia." Gedang-gedang geluhta kita erdahin, curcur panasta. Tapi kai kin gunana man banta si e kerina? Lesap sada kesusuren, reh ka kesusuren si deban. Tapi doni enda bage nge lalap. Pultak kang matawari, jenari sundut ka. Latih iakapna mulihken ku bas inganna ndube, jenari pultak ka ia. Angin rembus ku selatan, jenari rembus ka ku utara, erpusing-pusing dungna mulihken ka. Kerina lau mbelin ku lawit perlawesna, tapi lalap nge lawit labo dem. Dungna mulihken ka ku bas uluna, jenari maler ka. Kai pe la mereken kepuasen, kerina erbahan leja, mata la puas ngenen, pinggel la puas megi-megi. Kai si enggo pernah jadi, denggo jadi ka. Kai si enggo pernah ilakoken, denggo iulihi ka. Kai pe labo lit baru i bas doni enda. Lit kalak ngatakenca nina, "Nehenlah, enda mbaru," tapi enggo melit ope denga ia tubuh pe. Kai si enggo lepas lanai inget kalak, bage pe kai si jadi genduari ras pagi lanai bo inget kalak i bas paksa si reh. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen ni Tuhan, sope denga sidengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto. Puji-pujin si meganjangna man baNdu Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga. I bas keleng ateNdu si tetap igejapken kami i bas kesempaten enda. Enggo ijaga kawaliNdu kami, itaruhkenNdu kami nadingken tahun 2025 bengket i bas tahun si mbaru, tahun 2026. Labo kerna gegeh ras kebeluhen kami, tapi tek kal kami enda kerina kerna perkuah ateNdu. Maka malem ate kami i bas kami menaken tahun si mbaru enda, reh kami ku adep-adepenNdu, pulung radu ras kami i tengah-tengah rumah pertotonNdu. Maka tetaplah hadir Tuhan, tetaplah Kam si berkuasa, terlebih i bas kami kentisik nari ngaloken kataNdu. Segelah pe semakin terang man kami selaku anak-anakNdu. Uga kami melangkahken nahe kami i bas tahun si mbaru enda, ngelanjutken kegeluhen kami, segelah tuhu-tuhu Bapa kerina bagi si ngena ateNdu saja. Maka mari Tuhan, berkuasa Kam nandangi kemahenNdu i bas nehken kataNdu, Kesah Si Badia si ngajari ia, si ngajari kerina perpulungenNdu, segelah tuhu-tuhu Bapa kataNdu isaksiken i bas kesempaten enda. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Syalom. Mejuah-juah. Ya, bapa nande turang senina si nikelengi kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Kata Dibata si seh man banta i bas tahun si mbaru, tahun 2026 enda, ibuat i bas Kitab Padan si Mbaru, Kitab Heber bindu 6, ayat 13 seh ayat 20. Iogeken kami secara tunggal bas mimbar enda nari, mari kekelengen kami kerinana banci ikutindu bas pusuhndu sekalak-sekalak. Heber 6 ayat 13 seh 20, alu judul perikop Padan Dibata Tetap. Bagenda nina, Asum Dibata erpadan man Abraham, ersumpah Ia, maka kai si enggo ipadankenNa e isehkenNa me. Erkiteken labo lit ise pe belinen asangken Ia. E maka gelarNa nge ipakeNa asum Ia ersumpah. Nina, "Erpadan Aku maka Kupasu-pasu kam dingen nterem Kubahan kesusurenndu." Erkiteken saber Abraham nimai padan e, e maka ialokenna kai si ipadanken Dibata e. Adi manusia ersumpah, ipakena gelar kalak si belinen asangken ia. Sumpah e ndungi perubaten-perubaten si lit i tengah-tengah manusia. Dibata ersura-sura kal petangkassa man kalak si patut ngaloken padanNa, maka padanNa e tetap nge. Erkiteken si e, e maka ersumpah Ia kerna padan e. Dage lit dua erbage si la banci mobah, e me padan ras sumpahna, janah kerna si dua e tentu Dibata labo erbual. Erkiteken si e, kita si enggo dat perlindungen i bas Dibata, iajuk kal gelah tetap ncikep pengarapen si lit i lebe-lebeta. Pengarapen enda bali ras jangkar i bas geluhta. Pengarapen e aman dingen tetap, janah enggo mentasi kire-kire rumah Dibata si i Surga, janah sangkut nteguh i bas ingan ersembah si arah bas. Jesus enggo leben asangken kita bengket ku je man gunata, Ia enggo jadi Imam si Mbelin seh rasa lalap rikutken golongen Imam Melkisedek. Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi kata Dibata man banta kerina. Sekali nari syalom. Mejuah-juah. Ya, bapa nande turang senina si nikelengi kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, puji Tuhan. Meriah ukurta. Enggo sibentasi tahun si male 2025, ras enggo kita bengket i bas tahun si mbaru, tahun 2026. Biasana, ya, adi rajin kita nonton TV, ya, barenda, bas acara-acara TV, akhir tahun biasana lit iputarken kaleidoskop, ya. Kaleidoskop e me kap aneka peristiwa yang telah terjadi sebelumnya dan itu disajikan secara singkat. Mungkin hanya sekitar 2 menit, 3 menit, bagem ia. Jadi kekelengen ni Tuhan, bicara bervisualisasi kita paksa enda, atau ntah rebih lah ya. Sanga lit kam erbahan kebaktin keluarga, ya, erbahan ngerana-ngerana, sharing, evaluasi. Banci jadi lit kaleidoskop iputarkenndu. Dalam artian ngatakenca bahwa kam coba melihat kembali apa yang telah terjadi di tahun 2025. Kekelengen ni Tuhan, pasti erbage-bage pengalamenta i bas tahun 2025, benar? Lit kita si mengalami kesuksesan, keberhasilan, meriah ukur, ya. Ntah lit si tambah i bas kita, malem ateta. Tapi tidak sedikit juga di antara kita, bas tahun 2025 ndai, yang mengalami kesusahan, penderitaan, ya, kegagalan, bahkan kehilangan orang-orang yang kita kasihi. Melala kekelengen ni Tuhan, peristiwa-peristiwa si alami kita. Ras banci jadi, ya, banci jadi enda, di antara kita enda, lit nge bas ukurna enggo tahun baru, tapi lemas ia. Gualah kari tahun si mbaru enda, tahun 2026, lalah kari bagi si gelgel ka, nina ka bas ukurna. Bisa jadi seperti itu. Karena peristiwa demi peristiwa yang menghantam kehidupan. Maka kekelengen ni Tuhan, biasana bas tahun baru, enda biasa kal ipersingeti kami, ipeseh kami kerna lit sada penelitian, ya. Penelitian enda ngatakenca bahwa manusia tidak apa-apa masih bisa bertahan hidup, tidak makan sepanjang 40 hari kurang lebih. Lo kaden pe nina, banci denga nggeluh. La man kai pe. Dan Tuhan kita Jesus Kristus, dalam Dia berpuasa, enggo icidahkenNa e, la man kai Ia pe nina, kidekah 40 wari. Banci cubaken bage me ia, ya. Enca la kaden pe masih bisa bertahan hidup, tidak minum kurang lebih 3 sampai 5 hari. Ya, jadi kepeken nina tubuh kita ini, diri kita ini tidak apa-apa, kalaupun tidak minum sampai 3 atau 5 hari, nina. Ras la erkesah. Kepeken la erkesah piga-piga menit, 1-2 menit kita manusia pun masih bisa bertahan, nina. Masih aman. Bahkan penyelam-penyelam profesional, tarikna napasna bas darat, masuk ia ku bas lau, banci denga bertahan 8 menit, la erkesah. Ya. Tapi kekelengen ni Tuhan, ada yang lebih rapuh dari itu semua. E maka kai nina penelitian enda, 1 detik saja la lit pengharapan kita, hidup manusia bisa hancur. Hancur i jenda labo secara fisik, ya. Tapi dalam menjalani kehidupan, tempa-tempa adi kalak la erpengarapen, ya banci siidah uga mungkin kegeluhenna. Bisa jadi katawari pe kulcipen, me bage. Tiap jumpa kita, "Kai berita nak we?" ninta. La ngenca ia si banci stres, kalak si jumpa ia pe ikut stres. Bagem bahayana adi jelma lanai erpengarapen nina. Dan banyak contoh yang bisa kita jumpai dalam kehidupan kita. Lit kalak sehat ia secara fisik, sehat dia secara jasmani, tapi karena dia tidak berpengharapan, mungkin karena kegagalan demi kegagalan, entah tahun 2025 ndai bagi Permata, cinta ditolak, ya kan? Atau putus cinta misalna, atau lit sura-sura si pindo man orang tua la tersehi. Akhirnya kekecewaan demi kekecewaan, lanai lit pengarapenna. Bicara sehat pe ia secara fisik, tapi bagi ning kami ndai, secara kehidupannya bisa jadi kacau balau. Tapi adi sibandingken lit kalak sakit ia, cukup mekelek sakitna, parah kal, rikut enggo ndekah ka sakitna e, tapi ketika dia punya pengharapan, ya, bertahan hidupnya luar biasa siidah. Bahkan kadang-kadang lit energi si itransferna ku kita tiap kita jumpa ras ia. Em kekelengen ni Tuhan adi kita erpengarapen. E makana, kai kin pengarapen e kekelengen ni Tuhan? Pengarapan itu bukan hanya sebatas impian kosong, ya. Pengarapan ah labo, ya, pokoknya aku optimis, aku percaya nanti di tahun 2026 akan sukses dan berhasil, itu bukan di awang-awang bage me ia. Adi bas bahasa psikologi, ya, pengarapan enda sering ikaitken ras resiliensi. Ya, resiliensi e mekap lit daya lenting kehidupan kita. Kai daya lenting enda? Biasana me ia fleksibel, bicara lit barang ndai, bicara lit pe si ngganggusa, ya, kalau keper itu kan daya lentingnya luar biasa, ya. Diganggu pun dia, bagaimanapun dibuat dia, dia akan kembali lagi. Ya. Dengan kata lain, e mekap lit kemampuan. Ya, kemampuan untuk bangkit kembali i tengah-tengah melalana tantangan kegeluhen. Pengharapan adalah kesadaran yang diiringi dengan tindakan bahwa segala sesuatu bisa berubah menjadi lebih baik. Em pengharapan kekelengen ni Tuhan. E maka i bas tahun si mbaru enda, tahun 2026, kekelengen ni Tuhan, Tuhan menginginkan kita tidak hanya sebatas, akap kami mungkin enggo lit resolusi-resolusi tahun 2026, ya. Sudah ada rencana-rencana luar biasa di tahun 2026. Tapi arah kata Dibata enda ate kami persingeti kita kerinana bahwa ketika kita memasuki tahun 2026, yang Tuhan pertama-tama sekali butuhkan dari kita tidak hanya sebatas rencana yang besar dalam kehidupan kita, tapi kekelengen ni Tuhan bagi temata sekalenda. Hal yang paling mendasar yang Tuhan harapkan dari kita adalah pengharapan itu sendiri. Dan pengharapan di dalam Tuhan. Em kekelengen ni Tuhan i bas kita ndalani tahun 2026 enda. Sebab kita yakin dan percaya, kalak si erpengarapen pasti ngasup ia ngalaken kai pe, ngasup ia bertahan hidup, dan bahkan tidak hanya bertahan hidup. Pasti jadi manusia-manusia yang kreatif. Makana, adi sibuka kari bas 1 Korintus 13 ayat 13, kai nina Paulus man banta kerinana bahwa ada tiga hal yang penting dalam kehidupan dan jangan ditinggalkan, yaitu kai? Iman, pengharapan, dan kasih. Ya. Pengharapan salah satu di dalamnya. Iman, pengharapan, ras kasih kekelengen. Ras kekelengen ni Tuhan, kai si peseh kami enda kerinana, bagi ning kami ndai, ini bukan sebuah wacana, bukan hanya sebatas janji-janji dan motivasi, tapi arah kata Dibata si oge kitab Heber 7 ndai, ya. Enda tangkas kal man banta kekelengen ni Tuhan. Ya, sentabi kitab Heber 6, ya. Tangkas kal man banta, kai si jadi kata Dibata enda man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Jadi, kitab Heber, latar belakangna, pertama kal isuratken penulis, e mekap man anak-anak Tuhan, ya. Jemaat mula-mula, bagi sieteh lalap si enggo informasiken kami, jemaat mula-mula pada saat itu mengalami cukup banyak penderitaan, i bas ia tetap nggeluh setia di dalam Tuhan. Banyak sekali kesusahan yang mereka harus hadapi dalam segala aspek. Jadi adi enggo kalak Kristen ningen paksa si e, miskin segat ate kalak, baik dari pemerintah, bahkan orang-orang di sekitarnya. Akan banyak kesusahan-kesusahan yang mereka alami. Sehingga tidak sedikit kekelengen ni Tuhan paksa si e, ya, kalak Kristen, perban melalana penderitaan si harus iadapina perban ia jadi kalak Kristen sebagai pengikut Kristus, maka lit sura-surana murtad bage me ia. Ya. Lit sura-surana mualaf, bage me ia. Ya. Nadingken agamana, nadingken kinitekenna. Maka reh kata Dibata e man perpulungen ni Tuhan paksa si e, ras la ngenca berlaku man perpulungen ni Tuhan paksa si e, tapi man banta kerina pe manusia jaman genduari enda. Adi siidah ndai i bas ayat 13 seh 15, penulis mengingatkan tentang bagaimana janji Allah kepada Abraham. Me e ndai si jadi benana kal kata Dibata. Kai nina ndai, asum Dibata erpadan man Abraham, ersumpah ia, maka kai si enggo ipadankenna e isehkenna me. Erkiteken labo lit ise pe belin asangken ia, e maka gelarna nge ipakena asum ia ersumpah. Luar biasa kekelengen ni Tuhan, di tengah-tengah kesusahan, di tengah-tengah penderitaan, sampai hampir putus asa jemaat Tuhan pada saat itu, penulis mengingatkan tentang bagaimana janji Tuhan kepada Abraham. Akap kami, kerna turi-turin Abraham enggo sieteh kerina, me bage. Umur piga akapndu Abraham paksa si e idilo Dibata? Lit ka metehsa? Mamre? Ya. Umur 75 tahun. Ya. Abraham pertama sekali dipanggil Tuhan untuk meninggalkan kampung halamannya, lalu pergi menuju tanah perjanjian yang pada saat itu Abraham tidak tahu ke mana. Dia hanya percaya akan tuntunan Tuhan, dan di tengah-tengah perintah Tuhan itu ada janji yang Tuhan berikan kepada dia. Abraham saat itu belum memiliki anak, seorang pun belum. E makana kai nina Tuhan man Abraham, dan umurnya sudah 75 tahun, enggo kap saitun enda me bage. Ras kata Dibata pe ngatakenca bahwa Sara paksa si e secara tubuhnya sudah menopause nina. Adi bas kita adi enggo menopause diberu enda, lanai bo produktif, me bage. Tapi kai nina Dibata? "Kupasu-pasu kam, nterem kuban kesusurenndu," me bage nina. "Tatapndu langit bagi bintang i langit, tatapndu lawit bagi pasir i lawit," nina. Umur 75 tahun kekelengen ni Tuhan. Tapi umur berapa Abraham baru memiliki anak? Anak yang dijanjikan itu 100 tahun. Ya. 25 tahun kemudian. Me bage nge ini. Tapi em kata Dibata ngatakenca, padanna la pernah mobah. Tuhan tidak pernah ingkar janji. Bahkan ibahanna ndai anding-andingna. Biasana kalak nina adi ersumpah ia, pasti ersumpah ia i bas gelar kalak si ganjangen asangken ia. Me payo? Me bage biasana jelma, "Sumpah demi Tuhan," nina kami bage. "Sumpah demi mamak bapakku," nina anak muda kami misalna. "Tapi aku ersumpah i bas gelarku," nina. Ya. "Kubelasken padanku enda, ersumpah aku," nina Dibata. Maka ngingetken man banta kekelengen ni Tuhan bahwa Allah yang kita sembah itu, Allah yang kita muliakan itu, yang kita percayai itu, sama dengan Allah yang disembah oleh Abraham, dan Dia Allah yang tidak pernah ingkar janji. Allah yang tidak pernah berubah. E maka kai si enggo ipadankenNa man Abraham, sekalipun harus menunggu 25 tahun, bahkan dalam 25 tahun itu banyak sekali, ya, labo ka lurus-lurus kal Abraham ndai me bage. Sempat kang ia ndabuh, sempat kang ia la percaya, sempat kang ia la ngelakoken bagi si ngena ate Dibata. Ya. Tapi Tuhan tidak pernah berubah. E maka janji Dibata labo kerna situasi ras kondisita. Tapi janji Tuhan itu kekal menurut versi Tuhan kita. Adi enggo bage ipadankenNa, labo berubah dan akan datang pada waktunya. E makana kekelengen ni Tuhan, i bas kita menghadapi tahun si mbaru, tahun 2026 enda, ola mbiar. Tetaplah berpengharapan. Kenapa? Karena Tuhan yang kita sembah itu, Tuhan yang akan selalu mengingat janji-Nya. E makana selanjutna kekelengen ni Tuhan, kai ka nina i bas ayat 16 seh 18, lit dua dasar si la banci mobah nina ndai. Bas si awal ndai pe enggo ipeseh kami, e maka janji Allah dan sumpah Allah. E maka tegas ikatakenna bahwa Dibata la mungkin berdusta. Dibata la mungkin ingkar janji. Manusia bisa jadi, betul? Pasangan hidup kita saja bisa ingkar janji. Sahabat yang kita percayai saja banci, ya, membohongi kita. Tapi kata Dibata ngatakenca man banta bahwa janji Allah itu tidak pernah berubah dan tidak mengecewakan. E maka kata Dibata bas 2 Korintus 1 ayat 20, ya, 2 Korintus 1 ayat 20 nina, "Karena segala janji Allah adalah ya di dalam Kristus, itu sebabnya oleh Dia kita mengucap syukur kepada Allah." Janji Allah itu selalu ya di dalam Kristus Yesus. Maka mari kekelengen ni Tuhan, si buka tahun baru 2026 enda di dalam nama Yesus Kristus. Amin. E maka yakin dan percaya kam, adi enggo kam bagenda reh ku rumah pertoton Tuhan bas tahun si mbaru, bicara tatap kami datas enda nari, ngelit nge matandu 5 watt me bage. Sebab banci jadi berngi ndai tah la kam tunduh bage me ia. Sebab meriah kal kapndu bengket bas tahun si mbaru enda. Atau banci jadi enda momen kal siakap banci ngelakuken perenungen ras saling koreksi mengkoreksi bas jabu. Reh orang tua cocok kal kapna enda saatna untuk mengkoreksi anak-anakku enda, maka empetkenna ka kal berngi ndai me bage. Reh ka anak-anak, ya kan? Ini saatnya, kalau di saat-saat lain nanti nggak bisa aku komentari mama bapakku. Ini saatnya bisa kukomentari dan menyampaikan apa yang menjadi keinginan-keinginanku kepada orang tuaku. Ya, makanya, ya, bisa jadi pada saat ini dengan segala keberadaan kita, perjuangan, tantangan kita, tapi reh denga kita lalap ku rumah pertoton, yakin dan percayalah kam, Dibata saat enda catatna gelarndu kerina bas surga, amin. E maka yakin dan percayalah tahun 2026 menjadi tahun yang penuh berkat bagi kita semua. Amin. Ya, penuh berkat jenda labo dalam artian la lit perbeben, ya. Tapi yakin dan percaya kita, anakku enda sanga waktu tahun baru tanggal 1, bicara melala pe tantangan ku gereja, gereja ia. Enggo nilai plus kel e bage me ia. Bicara aku guru pe ndai, enggo tambah pontenndu kuban bagelah. Bandingken si la ku gereja e bage, tambah lain pontenndu kuban adi guru aku. Maka tek kel aku, Dibata pe bage kang man banta. Malem ia, cirem ia natap-natap kita. La kosongsa sekalenda bangku gereja, aku ndai agak sangsi ka aku. Enggo jam 9 kapndu, paling piga kalak denga kal ndai. E makana enggo kundul ndai kami jenda, reh pertuata nina, "Enggo nterem pendeta, enggo nterem," nina. Ya, puji Tuhan. Ya, puji Tuhan, meriah ukurta. Maka tek kal kita akan banyak hal-hal yang Tuhan akan berkati dalam kehidupan kita memasuki tahun 2026 enda. Maka kekelengen ni Tuhan, puncak dari khotbah kita ini adalah di ayat 19 sampai 20. Dan itulah yang menjadi tema kita i bas wari enda. Penulis kitab Heber erbahan metafora, kai nina ndai i bas ayat 19. Pengarapen enda bali ras jangkar i bas geluhta. Me sieteh jangkar? Jangkar itu ada di kapal biasanya. Ras kekelengen ni Tuhan, jangkar itu biasanya digunakan saat kapal berlabuh. Ya. Adi berlabuh kapal, ipenusurna jangkarna, iiketken tali segelah kai, la hanyut kapal. Ya, tidak meninggalkan pelabuhan, tetap stay i je. Sekalipun kita sama-sama tahu air laut itu, ya, bisa membawa kapal bagi ning kami ndai hanyut. Tapi adi lit jangkar, maka banci ia stay i pelabuhan dengan baik. Adi reh kita Tanjung Priuk, ya, Merak, si perdateken lit sangana berlabuh kapal-kapal, itu jangkarnya itu biasa ditancapkan ke daratan atau ke dalam laut, segelah kai tetap tenang, diam, tidak ke mana-mana. Aman. Selain jadi tempat berlabuh, jangkar kita juga tahu, bicara lit cuaca buruk, gelombang besar i tengah-tengah laut, biasana awak kapal ipedaratna jangkar, idabuhkenna ku laut. Ya, banyak itu VT-VT ya. Kita lihat video-video singkat bagaimana awak kapal melepaskan jangkar di tengah lautan yang sedang mengamuk. E makana jangkar itu membuat juga biasanya kapal menjadi lebih stabil. Tidak terbawa gelombang yang besar dan tidak menyebabkan kapal menjadi hancur ataupun rusak. E maka banci selamat kerina kalak i bas. E makana kekelengen ni Tuhan, kai nina kata Dibata sekalenda, pengarapen enda bali ras jangkar i bas geluhta, pengarapen e aman dingen tetap. Itu yang menjadi tema kita. Janah enggo mentasi kire-kire rumah Dibata si i Surga, janah sangkut nteguh i bas ingan ersembah si arah bas. La kap luar biasa kel e. Setiap kita yang punya pengharapan, nina, itu sama seperti kita memiliki jangkar. Jangkar yang aman dan tetap. Bukan jangkar kaleng-kaleng bage me ia. Labo jangkar-jangkar si palsu, si banci erbanca mombak kapal, tidak sama sekali. Bahkan kai nina ndai, pengharapan itu, ya, pengharapan yang kita miliki, kai pe paksa si enda si enggo itotokenndu i bas memasuki tahun 2026, ya. Kai nina ndai jenda, mentasi kire-kire rumah Dibata i Surga nina. Jadi kekelengen ni Tuhan, kai si iarapken kita i tengah-tengah doni enda, si totoken bas doni enda, masuk ku Surga nina. Ras enggo itambatken i Surga nina. La kapndu malem kel ate. E makana kai nina ndai, ya. Manusia bisa tidak makan 40 hari, bisa aman tidak minum 3 sampai 5 hari, ya, tidak bernapas 1 sampai 2 menit, tapi 1 detik saja tidak berpengharapan, hidupnya bisa hancur nina. Sebab kai nina, pengharapan e jangkar si nteguh dingen aman, ibentasina kire-kire rumah pertoton Dibata, Surga nina, ras enggo isangkutken i Surga. La kapndu malem kel ateta. E makana tetaplah berpengharapan. Selamat tahun baru. Salami kaus kemuhenndu, selamat tahun baru nindu, tetaplah berpengharapan. Tatap matana e. Ya. Tatap matana e teman-temanta enda, kataken, "Tetaplah berpengharapan." Ya. Ras kekelengen ni Tuhan, payo tuhu jangkar di tengah-tengah kapal tidak akan pernah menghentikan badai. Badai akan tetap berlangsung, badai akan tetap ada. Tapi jangkar itu bisa menguatkan kita tetap stay. Pengharapan itu bukan berarti kita meninggalkan keadaan, meninggalkan kenyataan, bukan lari dari kenyataan. Tapi justru pengharapan itu mengajari kita tetap tinggal dalam keadaan itu, tapi mampu tetap melihat banyak hal yang baik dari setiap kejadian-kejadian keadaan yang ada di antara kita. Ya, maka tetap semangat kekelengen ni Tuhan, tahun 2026 bisa jadi tidak mudah pastinya. Tahun 2025 saja pe melala kal tantangen me bage. Bahkan kita tutup, mungkin sepanjang tahun ndai lit diskusi-diskusi kami ras pertua diaken i ruang konsistori Jakarta, kuakap enda denga la lit pesta kembang api, me bage. Di rumahta masing-masing mungkin lain cerita lah ya. Secara, biasanya Jakarta itu terkenal adi enggo tahun baru ningen e pesta kembang api lah, identik dengan kemeriahan dan sebagainya. Tapi tahun enda la ibahan, bahkan pemerintah juga menganjurkan kita tidak terlalu berlebihan melakukan perayaan tahun baru, sebab situasi kondisi piga-piga waktu si lewat bagi sieteh, piga-piga kekelengen kita dirundung, ya, kesedihan, duka cita karena bencana alam. Maka banci jadi tahun 2026 pe labo jaminen akan aman-aman saja. Tapi pengharapen e desken jangkar, ya, jangkar si aman ras nteguh. Sebab kai kekelengen ni Tuhan, sitambatken i surga, icikep Dibata e, ietehna kai si jadi pengharapen kita. Ras payo tuhu, banci jadi, ntah labo kal bagi simsalabim. Tapi enggo tambat i surga ninta, tapi engkai maka la jadi-jadi ninta? Lihat, kembali lagi ku teks. Kai ndai si kataken penulis? Lihat Abraham. Abraham juga harus menunggu 25 tahun. Maka luar biasa pasu-pasu Dibata. Si awalna sada anakna, e maka anakna Isak, tambah ka dua anakna, ya. Arah anak Isak lit Jakup, Jakup 12 anakna, me bage? Dunge sampai kita lihat bagaimana ketika Israel ada di Mesir, 600.000 lebih. Yang awalnya hanya Abraham dan Sarah, tapi ketika dia setia, dia percaya, tetap berpengharapan dalam Tuhan, maka pengharapan dalam Tuhan itu ya dan amin. Selamat tahun baru. Tetap berpengharapan, mari ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas kami enggo ngaloken katandu sekali enda. Si ngingetken kami segelah i bas kami ndalani tahun si mbaru, tahun 2026 enda, tetap berpengharapen i bas Kam. Sebab Kam Dibata si sembah kami, Dibata si setia i bas padanNa, Dibata si la pernah ingkar janji, Dibata si tetap berkomitmen ngarak-ngarak kegeluhen kami manusia. Maka ajarindu kami, Tuhan, bicara doni enda melala kal mengecewaken kami, erbahan kebiaren man kami, terlebih i bas tahun 2026, labo angka kami kai si akan terjadi. Tapi ajarindu kami tetap berpengharapen man bandu, sebab pengharapen man bandu e bali bagi jangkar si nteguh ras tetap. Si banci tetap erbahanca kami aman, si banci tetap erbahanca kami mampu beradaptasi dengan baik dalam segala situasi kondisi kehidupan kami. E maka Bapa, Kam si pepanken katandu enda ku kami kerinana, Kesah Si Badia si nampati kami, gelah katandu enda tuhu-tuhu igelem kami, jadi kekuatan, erbuah i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas gelar Jesus Kristus kami ngataken bujur. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siokel iamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Genduari mari sidengkehken sada puji-pujin i bas keluarga diakenta Bapa Adea Tarigan. Tuhan, teguhndu aku i bas kerina dalin sangkep geluhku. Bapa, kawali aku, terangndu jadi gegeh bangku rasa lelah. Temani aku Yesus, bas perdalanenku, kekelengenndu e Tuhan, man penalemenku. Useken lias atendu ku bas pusuhku, bas Kam ngenca lit dame badia. Temani aku, kawali aku, ula kutadingken bas geluhku. Temani aku, kawali aku, Kam me kubahan penundalanku lalap. Bapa, kawali aku, terangndu jadi gegeh bangku rasa lalap. Temani aku Yesus, bas perdalanenku, kekelengenndu e Tuhan, man penalemenku. Useken lias atendu ku bas pusuhku, bas Kam ngenca lit dame badia. kubahan penundalenku lalap. Kam me kubahan penundalenku lalap. Kam me kubahan penundalenku lalap. Temani aku, kawali aku, ula tadingken aku i bas ndalani kegeluhenku. Terpuji Tuhan, arah ende-enden pujin i bas keluarga diakenta Bapa Adea Tarigan. Kekelengen i Tuhan, genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta man baNa, ibuat i bas kitab 2 Korinti 8 ayat 9 nina, "Ietehndu uga liasna Tuhanta Jesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu ipemusilNa baNa, gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam." Maka kekelengen i Tuhan, tupung siendesken persembahenta rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 366. Genduari bengket kita i bas pertoton syafaat, ras bage pe pertoton persembahen, tapi sope denga si ibereken kami kesempaten man kita kerina perpulungen i bas tahun si mbaru enda, ertoto i tengah-tengah rumah Tuhan enda, si endesken kai si jadi pengharapen-pengharapenta, ras si turiken kai si jadi pingko-pingkota. Mari ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, enggo ibegindu pertoton anak-anakndu, ras melala denga atena ibelaskenna kai si jadi pingko-pingkona i bas ia enggo nadingken tahun 2025, bage pe si jadi pengharapen-pengharapen i bas memasuki tahun 2026. Tek kal kami Kam Dibata si Mada Kuasa, Kam si mada kegeluhen kami, Kam Alpa Omega, awal dan akhir. Maka tek kal kami Tuhan, kai si jadi pengharapen-pengharapen anak-anakndu enda, Kam serta i basa, ras Kam hadir mbereken tetap kejuah-juahen man ia kerinana. Maka Tuhan, i bas kesempaten enda ertoto kami, jabu tiap jabu, kerina anak-anakndu i tengah-tengah gerejandu, baik Bogor Barat bage pe Runggun Bogor. Kam tetap hadir si berkuasa si masu-masusa, gelah tetap tercipta hubungan si harmonis antara bapa ras nande, bage pe orang tua ras anak-anak. Segelah setiap keluarga-keluarga kami banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Bage pe Tuhan, Kam tetap si mereken kerina kami kesehaten i bas kami memasuki tahun 2026 enda. Amin gia mungkin lit i antara kami harus tetap hidup berdampingan dengan sakit penyakit, tapi tetap ajarindu ia bersemangat, berpengharapan, yakin dan percaya Tuhan akan selalu menguatkan dia. Terkhusus Tuhan, ertoto kami nandangi kerina Saitun kami, malem kal ate kami, i bas umur si gedang si enggo iberekenndu man bana, gia melala paksa enda si jadi tantangen kerna kesehaten, tapi ajarindu tetap orang tua kami bersemangat, berpengharapen, gelah tetap ia banci jadi usihen man kami kerinana. Bage pe Tuhan, itotoken kami nandangi kerina anak-anak kami si ipelimekenndu i tengah-tengah jabu kami, baik si tading ras kami, bage pe si ndauh merantau berjuang nandangi kegeluhenna, rikut pe anak-anak permata kami si merantau i bas kuta kami enda. Kerina ia itotoken kami, gelah kegeluhenna tetap mengandalkan Tuhan, kegeluhenna tetap nggit megiken kata ajar i bas kami orang tuana. Maka harapen kami Tuhan, kai pe si ilakokenna bas kegeluhenna banci sukses ras berhasil. Bage pe Tuhan, itotoken kami nandangi kerina keluarga-keluarga si i bas nadingken tahun 2025, bengket i bas tahun 2026, melala kesusahen, kesedihen, terlebih i bas itadingken kekelengen kami. E makana Kam ka Tuhan tetap si erkuasa nandangi kerina jabu-jabu si nikelengi kami enda, gelah pe tetap paguh ia i bas Kam, yakin dan percaya ia, Kam la pernah nadingken ia, maka ia pe tetap hadir i tengah-tengah Kam, Tuhan Dibata kami. Bage pe ertoto ka kami nandangi kerina pendahin bage pe usaha perpulungenndu. Banci jadi bas tahun 2025 melala tantangen, ntah lit kegagalan, tapi tetap ajarindu setia ia, tutus atena erdahin, maka tek kal kami pe Tuhan pasu-pasundu pendahin bage pe usaha-usaha kerina anak-anakndu semakin boleh berhasil i bas tahun 2026 enda. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi runggun gerejandu, Bogor Barat ras bage pe Bogor. Malem kal ate kami i bas kami banci tetap beribadah i tengah-tengah lingkungan gereja kami enda. Maka ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina warga si lit i tengah-tengah lingkungan kami enda, baik Pak RT, Pak RW kami, gelah pe ia kerina sehat mejuah-juah i bas tahun si mbaru enda. Tetap ada sukacita i bas ia ndalani kegeluhenna, maka tetap banci kami hidup damai berdampingen ras kerina kekelengen kami enda. Bage pe itotoken kami, Tuhan, nandangi gerejaNdu si dua enda, i bas kerina program-program pelayanan si enggo irencanaken i bas tahun 2026, terkhusus GBKP, sasaran pelayananna e mekap peningkatan spiritualitas kepada Tuhan. Maka ajarindu, runggun gerejaNdu, arah kerina serayanNdu, banci tuhu-tuhu mabai kerina perpulungenNdu hidup nggeluh, takut akan Tuhan, mengalami peningkatan spiritualitas bagi si iarapkenNdu nandangi kegeluhen kami. Maka Tuhan, i bas enda pe ertoto kami nandangi kerina serayanNdu, baik pandita-pandita, rikut ras kerina pertua diaken, emeritus kami, bage pe kerina guru-guru KKR kami, bage pe pengurus-pengurus si lit tengah-tengah gerejaNdu, rikut ras admin kami, bage pe koster kami, kerina itotoken kami, segelah pe i bas tahun 2026, tetap sehat mejuah-juah, tetap bersinergi i bas ngelakoken pelayanan, tetap idalankenna bagi si ngena ate Tuhan, gelah banci tetap ibabai kerina anak-anakNdu enda, kerina perpulungenNdu nggeluh i adep-adepenNdu. Bage pe Tuhan, kerna rencana tahun baru si ilakoken kami, baik Bogor Barat i bas tanggal 11 enda, bage pe Bogor i bas tanggal 18, enda pe pasu-pasuNdu kerina persiapan panitia, rikut pasu-pasuNdu kerina kami, gelah banci ka alu ukur meriah kari ilakoken kami kegiatan enda. Bage pe teringet kami kerna senina turang kami si paksa enda, lit si mulih ku kuta, atau pe ngelakoken perdalanen ku ingan si deban. Maka ertoto kami i japa pe ia, Tuhan, tetap sehat mejuah-juah, tetap ermeriah ukur, maka i bas paksana kari mulih ka ku kuta kami enda alu selamat, la kurang kai pe, banci ka kami melanjutken kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu saja. Bage pe Tuhan, tetap itotoken kami kerna kondisi bangsa ras negara kami. La erleja-leja kami notoken pemimpin-pemimpin kami. Segelah pe Tuhan tetap idalankenna tugas tanggung jawabna dengan hati yang tulus, bersih, melayani kerina rakyat Indonesia. Gelah arah pemimpin-pemimpin kami pe Tuhan tetap banci ibabaina Indonesia hidup sentosa, hidup makmur dan sejahtera. Bage pe Tuhan, kami rakyat Indonesia, pasu-pasuNdu i tengah-tengah kepelbagaian kami, saling menghargai, saling mengasihi, sehingga tetap pe tercipta perdamaian i tengah-tengah bumi Indonesia enda. Bage pe kerna kondisi piga-piga daerah si paksana mengalami bencana alam, ntah pe pasca bencana alam, iidahNdu uga kondisi kerina kekelengen kami enda, Tuhan, mekuah ateNdu segelah bala bantuan banci berguna man ia kerinana, dan pelan-pelan banci ia kerina bangkit, segelah banci ka idalanina kegeluhenna alu mehuli. Bagenda Bapa, toto kami nandangi bangsa ras negara kami. Enggo ka ndai ipersembahken kami pengataken bujur kami man baNdu, pasu-pasuNdulah Bapa, segelah pe erguna nandangi pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu, ras kerina anak-anakNdu si enggo mereken persembahan, tetap pasu-pasuNdu. BerekenNdu kejuah-juahen, kesehatan, rejeki si simpar, gelah arah beluhna kami ngataken bujur man baNdu. Ras bage pe kerina anak-anakNdu si enggo melayani i bas wari enda, Kam si ersemulih, gelah tetap ia ngasup ndalanken kegeluhenna alu mehuli, tetap kegeluhenna jadi pelayanan man jelma si nterem. Enda syafaat kami, Tuhan, ampuniNdu kami bas salah dosa kami, ertoto kami i bas sada gelar, Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, radu ras kita tedis. I bas kita enggo ngaloken Kata Dibata, ras sope denga silanjutken kegeluhenta i bas tahun si mbaru enda, mari sibahan perpadanenta man Dibata. Ngidah uga belinna lias ate Dibata, si nemani ras nampati kam i bas kegeluhenndu sedekah enda, i bas tahun si mbaru enda, nggit nge kam alu tutus ernalem man Dibata? Erpadan aku, Tuhan, nggit aku tetap ernalem man baNdu. Enda me jadi kesaksinku nandangi keluarga, bage pe nandangi sekelewetku. Dibata ngatanken kam ngaloken tahun si mbaru enda, dingen ndilo kam gelah maba kiniulin ku sekelewetndu. Erpadan aku, Tuhan, kudalani me tahun si mbaru enda, maba kiniulin ku sekelewetku. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 500. Tuhan si tutup kebaktinta enda, alu radu ras kita ertoto bagi enggo iajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen i Tuhan, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sikataken bujur man Tuhan erkite-kiteken kebaktin tanggal 1 Januari 2026 enggo erdalan alu mehuli. Bengket kita ku paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Kami si ertugas ngataken selamat tahun baru man banta kerina, mejuah-juah man kam pendeta kami, koordinator liturgis, enggo banci kam ku pintu nari lebe. Erkite-kiteken enda tahun baru, e maka si nalamisa si diberu lebe.